Dia nyukur di pinggir jalan, Ah. ada kecelakaan. Orang naik motor jatuh. Naik motor? Gara-gara dia. Up loh, hubungannya apa? Ya rambutnya kena mata. Kalau bingung, jangan sukamu. Naik ke pohon. Gua tungguin di atas pohon. Orang gua makan mangga sampai 7 biji. Pohonnya gua potong, kan lu jatuh. Nggak apa-apa, kan gua suruh orang-orang tadangin pakai kasur. Kan gua jatuhin kasur. Kasurnya kan punya gua. Nggak apa-apa punya lu juga, yang penting kan yang punya kagak tahu. Apa lo? Lu mau gua jungjung di pala? Gua jungjung di pala mau? Nggak mau. Ya gua juga nggak mau, enakan lu di pala gua. Sekarang nggak ada, lu pergi, lu pergi. Nggak ada potong rambut di sini, ngapain lu? Kagak ada. Gua kesel, gua dari dulu dari tukang cukur pohon di pohon. DPR? DPR di bawah pohon rindang. Di bawah pohon rindang? Iya, sampai sekarang gua nggak punya salon kayak lu. MPR dong. Apaan? Majelis Pemusatan Rakyat. Bener lu, sejarah lu bagus ya. Iya. Sempet-sempetnya ngajarin gua. Apa? Gua tonjok bibir lu demek lu. Jadi mau ngapa sekarang? Sekarang bukan begitu, sekarang lihat realitanya aja, kenyataannya. Udah tahu di sini ada salon, kenapa potong rambut lagi? Hah? Ayo. Si, nggak jelas, kita mah mau facial boleh. Ya. Kerimat boleh. Ya. Si, bersihin kuku boleh. Siapa yang mau deket jalanan begini? Siapa aja. Weh, weh, weh. Masyarakat kita luas, banyak kelas, nggak ada masalah. Pergi, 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 pergi. Jangan sampai keamanan datang nih. Bener. Biar aja. Jangan takut. Nggak takut, nggak takut. Nggak takut gua. Gua mau kerja di sini dah. Ya, enak aja kerja. Enak aja kerja nggak bisa. Gua lihat-lihat punya lu dulu. Apaan? Nggak bisa, nggak. Lu galak amat sih lu. Apaan? Gua tahu lu waktu SD lu nyolong jambu kan lu sering lu. Enak aja kehidupan. Momi gua kelihatan buah pir minimal. Buah pir apa? Gohok aja rebutan lu. Buah apple nggak ada, nggak ada. Mau kemana? Nggak ada, nggak usah ikut, nggak usah. Gua mau ngongok. Nggak ada, nggak ada, nggak ada, nggak ada. Pergi. Ngongok. Ngongok. Lihat dong, adem kan, adem. Enak ya salam lu ya. Iya, lihat dong. Aduh, apa sih ini apa? Weh! Gua kira Gucci Tiongkok. Licin amat. Masa Allah deh. Ini ribut-ribut dari tadi ngapain? Ini siapa nih? Kenapa Anda bicara begitu? Maafkan aku, Rodolfo. Kenalkan, Ines sang sekretaris. Aku tidak pernah mau dengan wanita seperti itu. Berulang kali kurasakan kegagalan dalam bercinta. Ya, gagal aku dalam bercinta. Seperti itulah wanitanya. Ya. Kamu pikir aku wanita macam apa? Macam apa saja rupanya kau mau. Hah? Kau nafsu padaku? Ya udah deh, keluar deh, keluar. Malah datang-datang kemarin ngerepotin, keluar. Diam kamu. Ya, ini punya gue. Musim hujan belum tiba. Saat mentari pagi di ufuk timur. Baca dong sejarah halaman 18 tuh. Males, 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 males. Para pejuang memanggul senapan. Nemu, nemu. Harta karun. Harta karun. Ya bagus. Nemu. Saya lagi lewat di depan ada harta karun ini. Iya, benar. Apa aja isinya? Ini barangkali ada orang naruh duit, ngambil duit di bank. Ketinggalan. Ketinggalan benar. Ya ini kan pas saya mau ngundang ulang tahun, datang ya. Ini, aduh jangan, Emas. jangan. Duit, duit, iya duit. Liatin, liatin ada orangnya enggak? Keluar aja lah. Nggak ada orangnya, tenang Nggak ada aja. orangnya. Enggak, tolong liatin, ntar kalau ada ya. Jaga, jaga. Nggak ada. Jaga. Bukan, itu paling gunting sama sisir. Makan tuh gunting kodok tuh. Makan tuh. Uang ya. Jual mahal nih. Apaan? Kalau Anda mau nih bisa dapat cewek ini. Bisa dapat cewek ini. Rusak. Ini punya saya. Lu. Oh, Ini yang ganggu. tukang cukur sini ya? Iya. Yang kemarin di pohon naga besar. Oh, oh. Lu kalau jadi tukang cukur gimana ya? Kenapa emang kenapa? Kenapa? Make up Gara-gara dia Iya. nyukur di pinggir jalan, Ah. ada kecelakaan. Orang naik motor jatuh. Naik motor. Gara-gara dia. Up loh. Hubungannya apa? Ya rambutnya kena mata. Jatuh. Cukur rambutnya berterbang. Nyukur di pinggir jalan. Iya. Rambutnya berterbangan. Berterbangan. Ada orang naik motor. Ah, ah. Masuk rambut jatuh. Nih, Gara-gara gua. Masuk ke rambut, masuk ke mata. masuk ke rambut, matanya matanya kedua. Masuk ke mata, Masuk ke mata. rambutnya. Rambutnya keluar. Alah. Orang naik motor. Naik motor. Dia nyukur pinggir jalan. Ah, ah. Itu masukkan helm ke rambut. Gimana sih? Salah. Gimana? Gimana? Orang Guys. naik motor. Iya, saya yang jelasin. Terus badan- Saya hansip. Ya gimana gimana? Orang naik motor. Naik motor. Pakai helm. Pakai helm. Helmnya kemasukan rambut, matanya keluar. Eh, Gimana sih? Salah. Yang benar gimana gimana? Ada orang naik motor. Iya. Terus ada rambut. Ah. Nah, badannya masuk di rambut. motornya keluar. Hah? Badannya Badannya masuk di rambut. motornya keluar. Motornya keluar. Motornya keluar gimana? Gimana sih? Saya yang jelasin. Iya. Nah, itu kecelakaan. Kecelakaan. Satu, sampai lecet-lecet. Kedua, Hah? kondektur metro mini jatuh. Gara-gara kena rambut. Nggak pegangan. Terus aja terus. Terus aja fitnah gua terus. Kecelakaan di negeri ini gara-gara gua. Gua selalu dikecilkan mentang-mentang gua sudah kecil. Bukan begitu. Bukan begitu. Kamu Biarlah. itu, saya ini keamanan daripada nggak keamanan yang mana amannya. Ya nggak pernah, emang nggak pernah jelas keamanannya. Kamu dagang apa? Buka apa namanya? Tukang cukur. Tukang cukur. Tukang Jangan diajarin. cukur keliling. Ya bener itu diajarin. Jangan diajarin. Orang lagi marah emosian. Iya. Kamu berapa kali? Bau, bau. Aduh, Itu buat rambut. Buat rambut. salah. Lengket, Pak. Pantes lengket. Eh, ntar matanya nggak ada hitamnya nih lama-lama putih semua gini. Eh, kamu berapa? Nggak pernah. Nggak pernah bayar uang keamanan. Cukur pindah-pindah. Ketahuan lu ya. Setiap ada pohon besar di situ. Berhenti. Berhenti. Daripada pohon besar dipipisin, ayo. Kemarin saya lihat di pohon mangga. Iya. Sekarang udah pindah lagi. Kenapa? Ke pohon nangka. Ditebang, pohon mangganya ditebang. Kamu harus punya lokasi yang jelas daripada nggak jelas yang mana lokasinya, oke? Oke. Yes. Makanya jangan kebanyakan nonton video. Uang keamanan tuh udah berapa bulan lu nggak pernah bayar 50.000? Belum dapet duit. Aja cengengesan. Ya udah sekarang gini aja, daripada dia ke sono kemari, mendingan dia jadi kerja di sini aja deh. Kasihan, nggak enak benar. Mau? Mau kerja di sini? Mau nggak? Nggak mau nggak? Kenapa? Ya mau nggak? Mau. Nggak mau.